Angu mbuhanggu, tapahambur beli la dalu mbuhang danya parongu na pulung nai Miri. Na pulung na parongunda weling la Yeremia, kawuru 29, ndalar 24 lupa la ndalar 32. Rukuna i Miri na ua panjada ahatana. Na papatandanda yedu yaka na ndalar 32 ba wana: Nyungga napa kuhukunya dangu wala wana. Daha atu weling lai Yuda napa mandadi la huanga nyimi. Napa ita hada mahamu mahamu kana paluakungunya na banjar. Angu mbuhanggu la tamu i Miri Yehu Karitu. Ruku na pahanggana Yeremia, na wunang nai Ala la Yahuda, dangu i Hamaya dengu mana dau. La kawungana i Hamaya na runda hada tau Ihiraelu na maninya la pangia pawarung la Mbambiru. Ba na bobaria na kariaku kambaliku. Ba wana Yeremia na njala kariaku na ruku mandai pawarungja. Yeremia na njala ba wana jada kabunggur ba da pahadang uma dangu pandai wuaka nduma paluri wangu la Mbambiru. Padahalu i Miri nda na palewa aya i Hamaya. Na pulung nai Miri na mali lai Yeremia wana: I Miri napa na hukunya i Hamaya dangu da umbukna. I Hamaya na pamulunya rai nai Miri weling na kabunggur nai Ala. Na hukum nuna na wuang i Miri rai rukuna i Hamaya ba na kariau kambali dangu kariau ka ambu mbuha dunya i Yeremia na wunang nai Ala. Ia batu nanu i Miri na ua panjada atana dangu da papalewana. Angu mbuhanggu la tamu i Miri Yehu Karitu. Ba ta kanandi ya rukuna Yeremia na wunang nai Ala, rukuna kanabu na Yehuda. Parai ruku nde hamu da pemimpin dangu da ama bokul agama. Yeremia da nahakuya dangu da penjaraya. Da karaunya eti dangu da muhi. Parai ruku ba na bobaria namu padeni. Ia batu nanu i Ala na opanya dangu na kahiria Yeremia. Da hupaya. Tapi na tau na mahupa Yeremia na ngalanya na mahanggamar. Da penjara ya Yeremia. Tapi nggara ya na pakariakuna Yeremia mapadening halama. Da tuku pamieti ya Yeremia. Tapi i Miri na pandoya na tamu Yeremia dengu panamu manuya. Ruku na pambada bobaruna na mapadening. Na papalakuna mamanandang ya. Tanumbudi na ata nai Miri la gareja. Talangada da muhunja. Ruku na pabobaruna na papada mbuata dangu na hurin. Da karaunya eti jaka ndia da paakanya. Na pulung nai Miri na panamuna i Miri na ua panja tau papalewana. Amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.